Chi teˇ nyi gaˬ. เพื่ออะไร Haˍleˍluˇyaˇ. Maˇ tawˆ la mawˬ sheˍ lawˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ. Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a nyi peꞈ baˬ sheˍ. Nawˬ maˇ te mawˬ jaˇ leh, nawˬ hpfuhˇ, nawˬ hpfuhˇ chu yuˬ ve, iˉ chaw hk'aw naˉ shuˍ. Tawˆ la mawˬ ve a. Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ tawˆ la-oˬ law. Bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, 31 nyi, 5 ha pa, 2024 hk'awꞈ, yaꞈ puiˉ Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ, naˆ hoꞈ song dawˇ kaˍ laˆ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsaˍceˍlaˆ 38 awˬ hk'aw lo ka naˉ 1 maˬ leh 5 maˬ 6 maˬ awˬ kaˍ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Paˇ shaˇ chaw Eˍlaˍ peuˬ k'o, Loˇshaˆ peuˬ k'o, Tuˍraˍkiˍ, Tuˍraˍkiˍ peuˬ k'o, Liˇbyaˆ peuˬ k'o, Jawˇdanˍ peuˬ k'o, Siˇriˇyaˇ peuˬ k'o, Haˍmaˆ, Paˍlehˇsaˍtaiˇ awˬ moˍ, chi ve teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 21 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 21 maˬ htaꞈ g'a le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 21 maˬ, ka naˆ 29 maˬ htaꞈ teˇ geh g'aw na. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 21 maˬ, ka naˆ 29 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Maˇ nawˆ cehˬ leh suhˆ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi-oˆ. Awˬ caˍ caˍ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ cha hkui yaˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui mawˬ leh shiˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh maˍ ve teˇ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ sheh maˍ laˇ ve nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo maˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ maˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo hk'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve mvuhˇ shawˉ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. G'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ leh, g'a na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Haˍmaˆ awˬ moˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chi bawˆ daꞈ ve, aˉ suhˍ October ha pa 7 nyi htaˇ taˍ bawˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Paˍlehˇsaˍtaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Haˍmaˆ awˬ moˍ, a caˇ hpehˇ awˬ moˍ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 1200 g'aˇ hpaˆ suh ve. Hk'e te leh, 200 g'aˇ hpaˆ yawˇ hui hpeh k'ai leh, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh k'ai leh, Haˍmaˆ awˬ moˍ haꞈ shaˉ taˍ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ ve pa taw leh, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui Haˍmaˆ awˬ moˍ a k'awˉ Paˍlehˇsaˍtaiˇ chaw teˇ hpaˍ a k'awˉ ca bawˆ keu la ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui ve kaꞈ kaꞈ kawehˬ leh g'a k'awꞈ bawˆ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'o, Eˍlaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsaˍceˍlaˆ 38 maˬ awˬ hk'aw lo Eˍlaˍ chaw chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, Eˍlaˍ chaw, Loˇshaˆ chaw, Tuˍraˍkiˍ chaw, Siˇliˇyaˇ chaw, Jawˍdanˍ chaw, Leˍbaˍnonˍ chaw leh Siˇliˇyaˇ, Palestine, Haˉmaˆ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ bawˆ tuˬ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma ve a k'oˆ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 maˬ ka naˉ 29 maˬ, maˇ nawˆ cehˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve suhˆ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ caˍ caˍ la ve htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ kui ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teˇ ngaˬ k'oˆ hk'e awˬ hawˉ paˇ ve Eˍlaˍ, awˬ na paˇ ve Loˇshaˆ, Tuˍraˍkiˍ, Siˇliˇyaˇ, Leˍbaˍnonˍ leh Palestine, Haˉmaˆ chi teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ paˇ awˬ kui awˬ hawˉ awˬ na lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw October pa 7 nyi htaˇ Haˉmaˆ awˬ moˍ bawˆ piˇ ve chaw 1002 g'aˇ hpaˆ suh ve, peuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ bawˆ piˇ ve chi Palestine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Haˉmaˆ awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ bawˆ ve a 30,000 hpaˆ suh ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ shawˍ leh chaw suh maˇ ve. Hk'e k'o, hpaw-e leh awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ hpaw-e ve dawˇ hkaˆ dehˬ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ laˬ hpaˆ cawˬ ve le hpaw toˇ chehˇ ve. Chi ve awˬ kaˍ lo Iˉsaˍreˍlaˆ paˉ awˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, htaˆ hkanˍ leh te paˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o, Eˍlaˍ paˉ awˬ htaˆ hkanˍ paˍ, Haˉmaˆ paˉ awˬ htaˆ hkanˍ paˍ chi yaꞈ nyi kaˍ baˆ ကုလသမဂ္ဂ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, NATO awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ jehˇ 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 k'oˆ leh maꞈ bawˆ ve taˇ te nawˬ hui a caˇ hpehꞈ ve jehˇ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tiˉ k'oˆ ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ le k'o, ngaˬ hui ve chaw hpeh k'ai a ve htaꞈ hpehˇ hk'awꞈ laˇ k'o, maˇ bawˆ-oˬ. Yaꞈ nyi k'aꞈ jehˇ hpehꞈ ve yawˇ ve chaw hpehˇ hk'awꞈ piˇ a k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi kaˍ baˆ ကုလသမဂ္ဂ awˬ moˍ NATO awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehˇ k'ai ve hpehˇ hk'awꞈ piˇ haˉ hpehˇ hk'awꞈ, chi ve hpehˇ hk'awꞈ a k'o, maꞈ bawˆ ve jehˇ ve yoˬ maˇ k'oˆ, oˇ chaw maˇ daꞈ paˉ a caˇ hpehꞈ paˉ muˍshaˍliˍ paˉ, Haˉmaˆ awˬ moˍ paˉ awˬ chehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yaꞈ ve teˇ k'o leh a suhˆ htaˇ teˇ nyi kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ lo shaˍ daˆ pyaˆ ve, teˇ kaˬ le le lo paˍ htoˉ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, cawˇ ve haꞈ k'o awˬ hk'e leh, maˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, maˇ cawˇ ve k'o cawˇ ve k'oˆ leh htawˆ hkanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ-oˬ ve, awˬ leh meuˇ awˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ k'oˆ ve chi ve nyi htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo, mvuhˇmiˬ hpawˇ lo nyi ve kaꞈ hk'a tawˍ lehˬ mawˬ la peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh jehˇ jehˇ k'oˆ ve, Haˉmaˆ awˬ moˍ k'o jehˇ maˇ k'oˆ, shu ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehˇ k'ai ve hk'awꞈ piˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, k'oˆ kaꞈ a yeˇ maˇ yuˬ ve hk'e taweh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh k'oˆ keu ve, chi ve hk'awꞈ piˇ a k'o awˬ hk'e, maꞈ maˇ bawˆ-o ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e shiˍ cawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw maˇ daꞈ ve paˉ awˬ k'awꞈ hpawnˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, a suhˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Eˍlaˍ chaw caꞈ poˍ te leh, helicopter te leh oˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai htaˇ, k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo ce suh ve, chi ve kaꞈ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ dawˇ haˍ ve k'oˆ leh ngaˇ nyi dawˇ haˍ ve awˬ nyi te leh awˬ hk'e, maꞈ bawˆ paˍ, shu mvuhˇmiˬ aꞈ te luˬ paˍ, chaw haiˬ paˍ hk'e ve taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi hk'a gaˬ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Oˇ ve caꞈ poˍ yawˇ hk'aˇ yaˇ k'oˆ ce leh suh a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ 1 maˬ leh 5 maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi shaˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te a ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ, Liꞈ hpu caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ g'a shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ 1 maˬ leh 5 maˬ chi ve awˬ lawn k'oˆ a, hk'ai na le taˇ le le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ leh chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taˍ ve kawˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ dawˬ leh, tzuhˬ bvuhˆ paˍ hk'a shuˍ maˇ nawˇ maˇ hteh te toˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ la ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ nu ve venˇ teˇ hpaˍ htawˇ, shu bawˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la htaˇ ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ hawˇ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hk'e hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ ca chiˇ ve chaw lehˬ g'a naˬ tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ pawnˇ daꞈ leh venˇ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ la tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ shaˉ le k'oˆ k'o, venˇ oˇ ve awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu a ve kawˆ htaꞈ shuˍ ve. Hk'e k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu ve kawˆ k'oˆ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ co-e htaˇ, pawehˇ te htaˇ maˇ k'oˆ, hkehˉ caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˬ ve. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ paw sha jaˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ paˇ awˬ ku ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve hk'a shuˍ te leh g'uˇ toˇ tuˬ ve, yawˇ hui dawˬ gaˇ jaˇ leh g'uˇ toˇ tuˬ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Yuˇdaꞈ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw awˬ nu ve venˇ htawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui bawˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la htaˇ ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo hawˇ jaˇ ve haˉ pui shiˍ, haˉ pui shiˍ chi ve htaꞈ a shu teˇ g'aˇ ca chiˇ k'o, chi ve teˇ g'aˇ g'a naˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chi ve teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ bawˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ tuˬ k'oˆ ve, Iˍlaˍ leh Loˇshaˆ leh Tuˍraˍkiˍ, Siˍriˆyaˇ chi teˇ hpaˍ leh Haˍmaˆ awˬ moˍ, Paˍlehˇsaˍtaiˆ awˬ moˍ chi ve bawˆ tuˬ ve yoˬ. Maˇ bawˆ leh maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˇ a ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ ve teˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ shawˍ piˇ a ve, yaꞈ nyi oˇ ICJ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve te leh a yiˇ yuˬ leh suhˉ jehˬ tuˬ ve te a ve, a meˆ k'aꞈ htoˆ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˆ yuˇ awˬ chi awˬ hk'e oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, pehˬ chaˆ baˬ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ venˇ oˇ ve htaꞈ bawˆ la tuˬ ve, awˬ nu ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh venˇ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ nu paˉ awˬ hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hehnˇ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hk'e te leh, hk'a bawˆ la paˍ hk'a peu-eˬ g'a naˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aꞈ suhˉ nyi Iˍlaˍ chaw doˇ ciˍ lawˇ kehˆ teˇ hpaˍ bawˆ keu piˇ ve, 300 shiˍ ve, shehˆ shehˍ teˇ loꞈ-e ve, mvuhˇ naw ma awˬ ceh hk'a peu-eˬ bawˆ baˬ peuˬ ve. Nyi a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chehˇ maˇ chehˇ ve k'oˆ ve nyi a nyi. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hkeu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi pa taw leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ te leh bawˆ ve htawˇ, awˬ hawˉ lo nyi leh awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh venˇ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ piˇ lawˬ leh, iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ mehˆ cuˉ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ iˉ mvuhˇ te leh ca bawˆ la tuˬ ve, iˉ mvuhˇ g'aꞈ paˍ haꞈ g'uˇ tcuh tuˬ ve, hk'e k'o, iˉ mvuhˇ chi awˬ hk'e leh mehˆ k'awꞈ cuˉ piˇ tuˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi iˉ mvuhˇ lawˬ aꞈ cuˇ leh iˉ mvuhˇ tehꞈ ma ve awˬ hkeh aꞈ cuˇ leh maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Naˆ shiˍ doˇ ciˍ teˇ maˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ nyiˇ hinˉ peˍ hk'aˬ nyiˇ hinˉ laˆ k'ai gaˬ ve, iˉ mvuhˇ ve awˬ g'aˇ, iˉ mvuhˇ teˇ hinˉ hkeh laˇ, iˉ mvuhˇ ngaˇ ha hkeh laˇ, iˉ mvuhˇ ve awˬ g'aˇ chi awˬ hk'e, naˆ shiˍ oˇ ve teˇ shiˍ chi awˬ iˉ mvuhˇ hk'aˬ nyiˇ hkeh ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi te ve. Chi pa taw leh, iˉ mvuhˇ ciˇ paˍ k'oˆ ve chi awˬ, iˉ naˆ shiˍ oˇ ve htaꞈ bawˆ tawˆ paˍ haꞈ k'oˆ ve, rocket doˇ ciˍ bawˆ paˍ haꞈ maꞈ yaˇ haꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ ciˇ paˍ haꞈ k'o hk'e leh, g'uˇ piˇ tuˬ ve, dawˇ nyi mehˍ. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ aꞈ k'o, mehˆ cuˉ piˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, naˆ shiˍ chi ve awˬ iˉ mvuhˇ hpehꞈ pa taw leh, naˆ shiˍ ve iˉ mvuhˇ awˬ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, naˆ shiˍ chi mehˆ cuˉ ve k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ leh maˇ heuˆ-o ve. A suhˉ nyi Eˍlaˍ shehˆ ha shiˍ hpaˇ bawˆ ve shehˆ shehˍ teˇ loꞈ e ve dawˇ nyi-oˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, bawˆ baˬ peuˬ ve hk'a peu-eˬ. Yaꞈ k'aw kaˇ-oˬ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'awꞈ bawˆ tuˬ ve, neˉ hk'awꞈ nawˬ nu naꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ bawˆ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ hpfuhˆ bawˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ paˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui hk'aˬ ma bawˆ kaꞈ maˇ g'a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw shaˍ le. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve yawˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Nyi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ ehˉ chi g'eˇ ve, chaw kaꞈ 10 hkawꞈ laˬ g'aˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ. A shu htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ uiˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw leh, iˉ mvuhˇ tehꞈ k'oˆ ve naˆ shiˍ kaꞈ mehˆ cuˉ ve pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ heuˆ e maˇ g'a. Iˉ mvuhˇ g'aꞈ paˍ kaꞈ mehˆ k'awꞈ cuˉ k'awꞈ g'uˇ piˇ lawˬ tuˬ ve pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ paˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ keu tuˬ dawˇ ve kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ paˇ k'awꞈ bawˆ keu tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ maꞈ k'awꞈ bawˆ laˇ k'o hk'e k'ai tuˬ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ G'uiˬsha chehˇ a ve, chi pa taw leh yaꞈ nyi chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ k'o maˇ shonˇ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ k'o ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ a. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hkui ve chaw htaꞈ ngaˬ hkui piˇ a. Chi pa taw leh chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a bawˆ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hkui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Shonˇ tuˬ yoˬ, yawˇ hui maꞈ bawˆ ve hk'a peu-eˬ shonˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ a, ka naˉ 8 maˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˍ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw lehˬ, Daˍviˆ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve pawˆ daꞈ ve a shawˍ k'o, Loˇshaˆ shawˍ kaꞈ shawˍ, Tuˍraˍkiˍ shawˍ kaꞈ, Eˍlaˍ shawˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ le. Laꞈ caˉ hk'e taw taw uiˍ leh awˬ g'aˇ hehnˇ ve chaw hk'e taw taw ve, naˆ shiˍ doˇ ciˬ lawˉ kehˆ hk'e ma ma te taˍ ve, mvuhˇmiˬ chi ve hk'a peu-eˬ hk'e te bawˆ piˇ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve piˇ dawˇ a ve kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ keu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ yawˇ hui htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hoˉ te leh g'a k'awꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ sheˍ ve, awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ la ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn a shiˍ k'o, chi teˇ hkui Eˍlaˍ kaꞈ, Tuˍlaˍkiˍ kaꞈ, Loˇshaˆ kaꞈ, Paˍlehˇsaˍtaiˇ kaꞈ, Haˉmaˇ kaꞈ, bawˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Liꞈ hpu chi a shiˍ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'aˇ ve shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e te laˇ htaˇ kaꞈ k'o hk'aˬ hk'e te le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ chehˇ leh bawˆ g'aˇ laˇ htaˇ kaꞈ k'o, mvuhˇmiˬ gawˬ la peuˬ-oˬ. Maˇ shuˍ shaꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, Anˍtiˍhkiˇriˆ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. A ma pa taw le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve, oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ nyiˇ hkui k'ai, mvuhˇmiˬ gawˬ la peuˬ k'oˆ leh cawˬ nyaˬ leh bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ te laˇ k'o, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve, ngaˬ nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu shaˍ, yehˬ ca k'awꞈ gu shaˍ, gu taˉ peuˬ k'o ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ neˇ la peuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ yaꞈ la pa neˇ yoˬ ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ yaꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ leh bon maˍ htaˇ k'o, po htoˇ ve kawˆ daꞈ ca ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ yaꞈ la ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te shiˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 24 maˬ, ka naˉ 36 maˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve htaꞈ na shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ caˇ liꞈ hk'aw k'o awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ chi teˇ pawˆ mvuhˇ naw ma moˍ cawˬ kuiˬ lo yaꞈ la ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, neˇ maˇ ve Laˇ huˍ caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, ka naˉ 36 haꞈ nyi le. Awˬ nyi awˬ haˉ, awˬ yanˇ k'oˆ ve mehˍ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Neˇ maˇ Laˇ huˍ ve k'o chi hk'e k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ ma ve k'o chi hk'e maˇ heˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaˇ laˇ hpu ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Kaˇ laˇ hpu ve leh ma ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Yaˇ hpu maˇ shiˍ k'oˆ ve maˇ k'oˆ law mehˍ. Nyi ma Laˇ huˍ liꞈ hk'aw k'o, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ yaꞈ la tuˬ ve yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve, hk'aˬ hk'e te leh shiˍ hpehꞈ le k'oˆ leh, chaw yaˇ maˇ awˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Le, chaw yaˇ maˇ awˬ ve chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. A ma hpaꞈ pa taw le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ nyi awˬ haˉ yawˇ yaꞈ la paˇ neˇ k'o, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ miˬ hiˆ tuˬ yoˬ. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ toꞈ hkaꞈ ve taˍ maˍ vaˆ beˇ daꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬ hiˆ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, mvuhˇ cha chiˆ ve kaꞈ nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ chi hk'awꞈ, leh bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ k'o teˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ leh, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ tawˇ ve awˬ leh meuˇ k'awꞈ gaˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, shaˍ tiꞈ taˍ yaˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve chaw maˇ maˇ na yuˬ-aw laˇ? Maˇ na yuˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ maˆ dawˬ ve, maꞈ tehˬ te ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, hkehˉ caˇ ve, hkehˉ caˇ ve k'o, bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve te ve, aˬ meuꞈ teˇ hkui hkehˉ k'awꞈ caˇ htaˇ k'o, biˬ yaˇ leh tzuhˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpoˆ dawˬ ve, chi ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ? Teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi le, chi ve k'awꞈ tehꞈ maˍ yoˬ laˇ? Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ aˬ htoꞈ ma peu daꞈ le le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ biˬ yaˇ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, yaˇ fiˍ dawˬ ve, nyi ma Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ tzuhˬ dawˬ ve, yaˇ fiˍ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve, yaˇ maˆ dawˬ ve, dawˇ nyi mehˍ ve na baˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ leh laˇ? A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ piˇ leh maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ hk'e yaꞈ nyi gaˬ la peuˬ. Biˇ sheˆ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve bon hkawˇ maˍ ve haꞈ maˇ na gaˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ k'o, biˬ yaˇ dawˬ hpfuhˇ ca ve, biˬ yaˇ chi ma peuˬ ve, oˇ ma peuˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ aˬ htoꞈ ma peu daꞈ le le. Teˇ nyi teˇ taw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, teˇ taw k'o neˇ haiˬ chiˇ mvuh ve hpehꞈ-aw hehˉ leh a. Aˬ ma k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a, teˇ g'aˇ haꞈ k'o teˇ g'aˇ haꞈ ve. Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ maˇ g'a, teˇ hpui lawˇ mui caˇ k'o teˇ hpui lawˇ taˇ mui caˇ le. Chi pa taw leh nawˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ? Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˉ laˇ, aˬ tuˆ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ hk'aˇ yehˇ shiˍ tuˬ yoˬ le. A shu yawˇ ve awˬ moˍ yawˇ shiˍ tuˬ yoˬ ve na paˍ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'oˆ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'oˆ ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ te leh hpiˇ nyi hpu taˇ keu leh aˬ ma keu ve lehˬ, paw sha mehˍ le. Paw sha. Hk'e k'o, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ve te ve kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ, bon te ve kaꞈ chi hk'e te ve k'oˆ ve htaˇ gaˬ k'o, cawˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ haꞈ g'aꞈ nyi. Chi hk'e hpehꞈ la k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ tawˇ yaw ve chi teˇ hk'aˇ nyi. Yaˇ hpu maˇ shiˍ k'oˆ ve Laˇ huˍ liꞈ hpu hk'aw ceh k'oˆ a law. Laˇ huˍ ve leh a hkaˍ ve a k'oˆ taˍ, ma ve leh Kaˇlaˇ hpu ve mvuhˬ yeˇ, Heˍlaˍsaˆ ve Heˍbrehˇ ve hk'aw maˇ cawˬ law ve neˇ paˍ. Yaˇ hpu maˇ shiˍ k'oˆ ve maˇ k'oˆ a. Aˬ ma pa taw maˇ k'oˆ ve le. Maˇ shiˍ k'oˆ a k'o awˬ laꞈ g'awˇ na tuˬ ve yawˇ haꞈ. Maˇ shiˍ k'o nawˬ htaꞈ ma te k'oˆ g'a ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e hpehꞈ la k'o laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a. Nawˬ maˇ shiˍ k'o htaꞈ ma te k'oˆ le k'oˆ na tuˬ ve, shiˍ a k'o k'oˆ hk'aˬ teˇ nyi le k'awꞈ na tuˬ ve pa taw leh, chi ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ chi ve faˉ taˉ ve law. Yaˇ hpu maˇ shiˍ k'oˆ ve teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ a law mehˍ. Faˉ taˉ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a, liꞈ hpu teˇ maˬ chi teˇ g'aw nyi ve htaꞈ pa taw leh, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te ca shiˍ la hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ geh awˬ pawˇ te ve, paˇ te ve naˉ teˇ hpaˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, jawˇmawˇ Heˍluˆ, Heˍluˆ awˬ co-e htaˇ jawˇmawˇ Heˍluˆ, Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ maˇ laˬ sheˍ htaˇ jawˇmawˇ Heˍluˆ k'awꞈ te ve, bon yehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, chi teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve a chi a, a shu te tuˬ le. Jawˇmawˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ te tuˬ hehˉ le. Awˬ heˆ awˬ ha awˬ lawn g'a kaˇ ve tiˉ k'o, hpehꞈ la tuˬ ve le naˍ, chi hpaˇ te tuˬ naˍ, oˇ ve teˇ g'aˇ te tuˬ le naˍ k'oˆ ve, awˬ heˆ awˬ ha tiˉ k'o, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hk'oˆ aˉ g'uiˬ ha mawˬ ve hk'e mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'aw, October ha pa 5 nyi k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ leuˆ tuˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ leuˆ ve chi, chi teˇ hkui laꞈ haˉ ve သမ္မတ chi Joe Biden. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ K'awꞈ pyaˍ leh သမ္မတ k'awꞈ leuˆ tuˬ ve chaw သမ္မတ Donald Trump, chi ve nyiˇ g'aˇ eˍ daꞈ tuˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ. Hk'e k'o, သမ္မတ Donald Trump chi g'aˇ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ, chi ve hpaˇ g'aˇ laˇ k'o, oˇ htaˇ teˇ pawˆ g'aˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'e 2017 hk'awꞈ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ yuˇ ca te ve, teˇ naꞈ htaˇ k'o te maˇ g'a, jawˇmawˇ hk'aˬ teˇ maˬ taˆ la kaꞈ taˆ la. Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ taˍ maˍ yawˇ le, taˍ aˍ maˆ yawˇ caˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ti, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ 2017 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ leh သမ္မတ Donald Trump taˆ la htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve vuiˬ taˍ ve venˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ yuˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ te ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw maˇ awˬ ve a, a lo hk'e taˇ te a, chi hk'e taˇ k'oˆ haˆ yawˇ teˇ haˆ, mvuhˇmiˬ hk'oˆ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ, oˇ maˇ daꞈ-o dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ သမ္မတ Donald Trump chaw te ve yoˬ k'oˆ pa taw leh, oˇ kaꞈ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ teˇ chiˉ k'oˆ maˇ g'a. Awˬ kaˍ awˬ nu ve သမ္မတ taˆ la htaˇ maˇ te g'a. Yawˇ taˆ la htaˇ te g'a ve. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ November ha pa 5 nyi htaˇ k'awꞈ leuˆ leh, သမ္မတ chi hpaˇ g'a puiˉ law k'o, chi hpaˇ g'a-e law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ ve bon yehˬ chi hpaˇ te tuˬ ve, awˬ heˆ awˬ ha lehˬ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hpaˇ ve awˬ maˉ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve paw sha jaˇ ve awˬ pa hk'e le, သမ္မတ Donald Trump awˬ puˍ hk'e le paw sha jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ သမ္မတ ve awˬ yaˇ miˇ, သမ္မတ Donald Trump ve yaˇ miˇ heuˆ a. Hk'e k'o oˇ ve hpaˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ te leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve kaꞈ naˍ baꞈ teˇ cuˇ yiˍ k'a cawˬ ve, taˍ taˍ maˍ caˉ daꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'a shiˍ daꞈ ve, awˬ hk'oˆ awˬ hpu shi k'a peh jaˇ ve, သမ္မတ Donald Trump leh awˬ maˉ paˍ pawˇ daꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh te laˇ k'o, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ htaˇ သမ္မတ Donald Trump g'a laˇ k'o, 2025 hk'awꞈ maˇ te k'o 26 hk'awꞈ 27 hk'awꞈ chi awˬ kaˍ lo Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Donald Trump chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ gu leh, hpoˆ te laˇ htaˇ kaꞈ hpoˆ te tehꞈ te laˇ htaˇ kaꞈ k'o, maˇ te taˇ sheˍ htaˇ, te tehꞈ te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ moˬ cawˬ kuiˬ lo yaꞈ la ve yoˬ ve teˇ hpaˍ, a cehˉ kaꞈ maˇ yaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ moˬ cawˬ kuiˬ lo yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ca shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o bon yehˬ chi teˇ maˬ te peuˬ laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve miˉsaˍ prophet, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, ngaˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ leh oˇ kaꞈ ca mui la tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ ca mui a laˇ tehꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh, nawˬ leh ngaˬ mehˆ teˇ miꞈ tiˉ teˇ hkui tiˉ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa leh co ha awˬ to te leh, moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chi taiˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, chi hk'awꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ te leh naˍ paw te leh na leh te chehˇ cawˇ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Donald Trump g'aˇ laˇ k'o, bon yehˬ chi k'awꞈ te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chaw cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi hpaˇ g'aˇ laˇ k'o, hk'e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ maˍ oˬ le. Bon yehˬ te tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ te tuˬ ve awˬ hoˉ paw hkuˇ laˍ biˆ teˇ hpaˍ te tuˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ Texas ပြည်နယ် awˬ hk'aw lo g'a e laˇ ve nuˇ ngaˇ hkeh, ngaˇ hkeh ve htaꞈ awˇ hkeh daꞈ jaˇ. Hk'a peu-eˬ te leh yawˇ ve laˍ biˆ awˬ moˍ te leh tehˆ nyi leh, awˬ mvuh teˇ mvuh kaꞈ maˇ hpfuhˇ ve awˇ hkeh cawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ te leh k'awꞈ peˍ k'awꞈ k'aw k'aˉ shiˍ leh, oˇ ve k'awꞈ tuˉ taˇ leh oˇ ve hk'awꞈ laˇ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ pon ve iˉ kaˆ k'awꞈ yuˬ sheˍ leh, chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ te ve bon yehˬ te tuˬ ve chi ve, Leˍviˆ chaw paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ oˇ ve hpehꞈ puˍ piˇ tuˬ ve, peuˬ leh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ leh awˬ suhˍ oˇ ve hk'awꞈ laˇ leh iˉ kaˆ pawˇ daꞈ leh awˬ suhˍ te ve nuˇ ma nyiˉ ve tuˉ taˇ ve awˬ suhˍ oˇ ve k'awꞈ yuˬ leh hk'a peu-eˬ hpehꞈ puˍ peuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te kuiˬ awˬ ti haꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te tuˬ ve, oˇ hk'e te laˇ k'o bon yehˬ oˇ ve taˍ kawꞈ leh te tuˬ ve, hk'aˬ mawˇ maˇ mawˇ bon yehˬ te ve aˬ. Yeˬ hkuiˉ dawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ beh tuˬ ve leh bon yehˬ hk'aw yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ, juˇ lu k'oˍ aꞈ taˍ leh, yawˇ ve eˍ dawˬ k'oˆ ve hkawehˆ, kawˆ oˇ ve kawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ tuˉ taˇ kuiˬ ve awˬ ti kaꞈ te leh, daꞈ kehˬ ve awˬ ti, peuˬ shehˍ leh cawˬ paˉ hkehˆ, Paw hkuˇ chehˇ kuiˬ cawˬ paˉ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te teh peuˬ. G'awꞈ tcuhˉ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, nuˇ ma nyiˉ ve kaꞈ awˇ hkeh ca g'a peuˬ ve, viˉ nyi paˍ le. Hk'e k'o oˇ ve htaꞈ nuˇ ma nyiˉ oˇ ve aˬ miˍ chiˇ leh tuˉ taˇ shiˍ htaˇ hehꞈ te k'ai tuˬ ve. Hk'e te k'o, chi ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ nuˇ tuˉ taˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, awˬ peˍ hk'aˬ hk'e te g'a shawˆ tuˬ ve, awˬ suhˍ hk'aˬ hk'e te g'a hk'oˆ yuˬ tuˬ ve chi, yaꞈ nyi raˍbiˆ awˬ moˍ 300 g'aˇ leuˆ tawˆ leh, ponˬ laˬ htaˇ, teˇ nyi ve nuˇ teˇ hkeh teˇ hkeh paw hkuˇ teˇ g'aˇ te leh k'awꞈ peˍ k'aˉ leh awˬ suhˍ yuˬ leh te jawˬ ve kaꞈ te chehˇ-oˬ ve. Oˇ ve te jawˬ ve kaꞈ te chehˇ-oˬ ve. Hk'e k'o awˬ tehˬ ma te laˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ haꞈ yawˇ hui awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ bawˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ ya laˇ htaˇ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e k'o, Moˍsaˍleˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpawˇ G'uiˬsha chehˇ leh bawˆ piˇ-oˬ ve pa taw leh, yawˇ hui maˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Yawˇ hui g'aˇ ve ceh ceh, yawˇ hui bawˆ g'aˇ bawˆ tuˬ ve ceh ceh maˇ te g'a sheˍ. Yawˇ hui bawˆ peuˬ leh maˇ g'aˇ laˇ k'o hk'e te tuˬ yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ 39 ha teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai, yawˇ ve chaw suh taˍ ve k'oˆ ve chi a ciˉ cehˇ tiˉ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpawˇ G'uiˬsha chehˇ leh bawˆ piˇ-a ve aꞈ, chi ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw suh ve k'o maˇ jaˇ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hk'e yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh suh ve hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui bawˆ pehˍ taˍ ve chaw htaꞈ nyi leh ha k'aˉ leh k'awꞈ hawˬ tuˬ shawˍ ve. Oˇ ve maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ aꞈ, aˬ miˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ tuˉ k'o, suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chi awˬ hk'e, aˬ miˍ ceh tuˬ ve hehˉ puiˉ hk'aw suhˆ hkaˆ-e tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Naˆ hpui teh naˆ shiˍ oˇ ve te leh, naˆ hpui teh te leh awˬ hk'e leh, aˬ miˍ tuˉ g'a ve. Hk'e k'o chaw suh taˍ ve kaꞈ g'a hpfuhˆ leh g'a duˇ tuˬ ve awˬ yanˇ, lawˬ hk'oꞈ oˇ ve hk'aw oˇ ve chaw suh kuiˬ awˬ ti oˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ caˇ liꞈ hk'aw k'oˆ leh cawˬ taˍ peuˬ ve deˇ deˇ. Yeˍsaˍceˍlaˆ 39 a nyi a nyi le. Yaꞈ puiˉ caˇ liꞈ maˇ g'aw ngaˬ Yeˍsaˍceˍlaˆ 39 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'aˇ tuˬ ve chi teˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Kiˇyuˆ suhˍ hk'awꞈ, Beˇdaˍziˇkaˍlaˆ suhˍ hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpaw-e ve yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ yuˇ g'aꞈ coˇ shehˍ ma te leh bawˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ pawˆ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˇ heh puiˉ hk'aw hpaw-e leh ponˬ-e ve oˇ ve. Hk'e k'o chi ve hk'a peu-eˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ teˇ hkuiꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ tuˬ ve. Oˇ ve teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ ce la leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ toꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Miˇhkeˍlaˆ, Miˇhkeˍlaˆ awˬ to Saˍtanˍ lonˉ htaꞈ bawˆ ce ve laˇ leh, miˬ k'oˍ hk'aw lo 1000 hk'awꞈ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ hk'aw lo k'awꞈ keu htaˇ, neˇ g'aˇ Saˍtanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ miˬ k'oˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e htaˇ, oˇ kaˬ lo 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ yaꞈ la leh, leuˉ taˍ ve yawˬ ehˉ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ moˍ, aˉ cheꞈ leh yawˬ ehˉ pehˬ daꞈ ve, aˉ cheꞈ tehꞈ k'oˆ ve cawˇ shehˍ ma Luˍsiˍfaˍ paˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ teꞈ te moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve maꞈ shiˉ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve. Hk'e k'o oˇ teˇ hkui htaˇ Kiˇyuˆ htaˇ Beˇdaˍziˇkaˍlaˆ htaˇ, naˍ baꞈ 666 hkawꞈ ve maˇ hkanˍ yuˬ leh maˇ loꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ, suh kaꞈ maˇ suh, Yeˍsuˆ awˬ ta kaꞈ maˇ hkanˍ suh ve, maˇ hkanˍ suh haˆ ve hpaw toˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o yawˬ ehˉ k'oˆ leh, 1000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi ve neˇ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ neˇ la poˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'aw 11 ha pa 5 nyi htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ maˍ daˆ leuˆ g'a laˇ ve ceh tiˉ nyi-a loˬ mehˍ laˇ. Chi ve htaꞈ leuˆ leh g'a laˇ k'o lehˬ, awˬ tehˬ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ kaꞈ yuˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bawˆ tuˬ shawˍ. Taˍ maˍ daˆ Donald Trump g'a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ bawˆ tuˬ shawˍ. Yaꞈ sheh taˇ k'oˆ hk'e hk'aˬ hk'e te le. Biˇ k'awꞈ yuˬ leh awˬ yawˇ ve paˇ kaˇ haꞈ keu leh g'awˬ piˇ tuˬ ve ceˇ. Co Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ tuˬ ve Loˉsaˆ chaw haꞈ. Hk'e k'o Loˉsaˆ chaw geh maꞈ yaˇ awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ laˬ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ bawˆ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ maˇ laˬ kaꞈ laꞈ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ hk'a laˬ ve hk'a peu-eˬ suh peuˬ tuˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'e Kiˇyuˆ htaˇ maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Kiˇyuˆ a ciˉ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ te tuˬ ve mehˍ. Hk'e k'o Kiˇyuˆ k'awꞈ gaˬ laˇ htaˇ k'o neˇ a Saˍtanˍ chi uˉ peunˍ a laˇ ve, Antichrist leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ a Saˍtanˍ loꞈ-e tuˬ ve, neˇ a Saˍtanˍ lo oˇ hpaˇ chi kanˇ paˆ cawˬ tuˬ ve, suh lawꞈ lawꞈ dawˆ hk'aw taˍ ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a ve. Hk'e k'o oˇ ve teˇ g'aˇ yaꞈ nyi chehˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ oˇ hpaˇ te tuˬ ve hk'aˬ teˇ g'aˇ naˍ k'oˆ maˇ g'a ve ceh cawˬ taˍ-oˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ leh awˬ kaꞈ leh jehˬ daꞈ paˍ ကုလသမဂ္ဂ k'oˆ ve kaꞈ, ကုလသမဂ္ဂ k'oˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ a yeˇ yuˬ maˇ g'a ve, hk'a dehꞈ dehꞈ kanˉ te maˇ g'a ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ aꞈ. Hk'e k'o teˇ moˍ leh teˇ moˍ chi hk'e te shuˍ shaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ htaˇ, hehnˇ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ g'aˇ tawˆ la k'o, oˇ ve hpaˇ hkawˇ tiˉ na tuˬ ve. Oˇ ve hpaˇ hkawˇ na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ baꞈ 666 keu, maˇ keu ve chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o dawˆ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve, miˉ shaˍ prophet leh taˇ yehˇ k'oˆ ve chi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leh bon jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ pawˇ daꞈ tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e pawˇ daꞈ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a suhˉ nyi April ha pa htaˇ, yaꞈ nyi ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve awˬ g'aˇ hehˇ ve nyiˇ moˍ pawˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve nawˬ hui kaꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Caoˬ buˉ ပုပ်ရဟန်းမင်းကြီး saˉ siˆ leh Muˍsaˍleˍ ve awˬ hoˉ lonˉ pawˇ daꞈ leh jehˬ daꞈ chehˇ-oˬ. Yawˇ maˬ nyiˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Muˍsaˍleˍ ve Iˉsaˍmeˍlaˆ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui ve goˍ laˬ caˇ caˇ liꞈ, Muˍsaˍleˍ ve caˇ liꞈ kaꞈ teˇ hkuˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve caˇ liꞈ kaꞈ teˇ hkuˇ yehˇ-a k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ naˉ, oˇ hk'e te yehˇ-a k'oˆ leh jehˬ daꞈ chehˇ peuˬ. Chi teˇ hkui jehˬ daꞈ chehˇ maˬ suhˉ nyi April ha pa htaˇ, mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ na k'o shiˍ ve mehˍ le. Hk'e te jehˬ daꞈ chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, baˬ taˍ lonˉ hpaˍ shaˍ lonˉ nyiˇ maˬ ve chaw jehˬ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaˍ shaˍ hk'a peu-eˬ pawˆ k'o awˇ maˬ ve, Hkriꞈ yaˇ, Muˍsaˍleˍ, Hinˍduˬ, Buddha, chi ve awˇ maˬ ve kaꞈ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh, hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. ကမ္ဘာ့ခရစ်ယာန်ကောင်စီ k'oˆ leh k'awꞈ hpaw tuˬ ve awˬ hk'aˇ, hk'aˬ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha tiˉ ca ve yoˬ k'oˆ leh te chehˇ-oˬ ve. Hk'e k'o chi ve htaꞈ baˬ taˍ k'oˆ ve hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi htaˇ, nawˬ ve hpaˍ shaˍ kaꞈ awˬ hkawˇ teˇ k'o daꞈ jaˇ. Hteˇ ve cawˇ ve haꞈ k'aˉ puiˉ ve, chaw maˇ g'a tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve hk'a teˇ maˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve awˬ Yeˍsuˆ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a paˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chaw, awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ-oˬ ve, awˬ bon cawˬ jaˇ-oˬ ve, miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma yaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve kaꞈ le, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo la, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ maˇ peuˬ g'a sheˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ shawˍ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh awˬ gaˬ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, Hpiˇliˇpuˆ chi awˬ k'awꞈ na ve, Jawˇmawˇ-oˬ, Awˬ pa cawˬ shawˍ k'o ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hpiˇliˇpuˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ geh awˬ chi maw maw chehˇ-oˬ kaꞈ nawˬ meh ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ ce. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi Awˬ pa Awˬ pa k'oˆ leh k'oˆ hk'e jaˇ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'oˆ hk'e jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ve aˬ hpeˍ Awˬ pa leh ngaˬ awˬ hk'e teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e k'oˆ g'a ve le. Yawˇ paw la leh yaꞈ la htaˇ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve, aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ehˆ teh leh, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ veuꞈ deh leh, Maˍriˆ geh lo paw la ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le. Yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ k'ehˆ teh ve, yawˇ chaw yaˇ tehꞈ ma, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ce. Yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve k'oˆ ve ceh tiˉ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ a ve awˬ tehꞈ ma awˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve teh taˉ leh chaw yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ pa taw, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ A pa-oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi maˇ hk'e chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'awꞈ choˬ a laˇ k'o, Ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, chi beuꞈ သမ္မတ Donald Trump g'aˇ leh taˍ maˍ daˆ te k'ai leh, bon yehˬ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu a laˇ-oˬ k'o, Yeˍsuˆ laˬ pa neˇ yoˬ k'oˆ ve tiˉ k'o, te chaˍ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ te leh ngaˬ hui kawˆ tuˬ ve cawˬ ve le k'oˆ ve le. Aˬ ma ve pa taw leh kawˆ-oˬ. Kawˆ tuˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Ha lehˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui ha lehˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ. Ka naˉ 1 maˬ. Hk'a na le teˇ g'aˇ le le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, taˇ hkuiˇ htaˇ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ gawˬ la peuˬ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paw tuˬ naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo teˇ cawˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ponˬ kuiˬ a cehˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi, yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn tiˉ bon maˍ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ lo mehˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ lo mehˍ. Venˇbaˆ taˇ te-o mehˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lo mehˍ k'oˆ leh, bon maˍ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve aˬ hpawehˇ choˆ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ cheuˬ la tuˬ ve, daoˬ htaˍ bawehˆ g'a tuˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ ve, shu hk'a shuˍ ehˍ daˇ tuˬ leh kaˇ laˇ hpfuh hk'a shuˍ ehˍ, hk'a shuˍ ehˍ te k'ai g'a tuˬ ve, nyi ma uiˍ la mvuh la tuˬ ve, chi ve htaꞈ chaw maˇ maˇ bon maˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'e, yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ leh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'oˆ le k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 17 maˬ, 18 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ sha la tuˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ k'oˆ daꞈ. Bon maˍ-oꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ maˇ cawˬ, hk'aˬ ma maˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'e te leh, chi ve chaw hk'awˇ hk'a shuˍ laˬ ve k'oˆ ve awˬ pon, teˇ moˍ awˬ pon lehˬ, chaw hk'awˇ hk'e te laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw, awˬ nyi oˇ ve lehˬ, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Nyi, teˇ moˍ awˬ pon chaw hk'awˇ hk'e gaˬ la tuˬ ve maˇ shiˍ shiˍ maˇ jawˬ maˇ kehˇ. Teˇ moˍ awˬ pon nawˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ceˇ, awˬ nyi oˇ ve chaw hk'awˇ hk'e maˇ te laˬ. G'a shiˍ-aw k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ nyi leh shiˍ hpehꞈ-aw k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ nyi k'oˆ ma, mvuhˇmiˬ hk'oˆ nyi-a nyi, maꞈ keuˆ ve k'aꞈ nyi-a nyi, miˬguiˬ hk'oˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve k'aꞈ nyi-a nyi, a suhˆ htaˇ hui sha hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hui sha hpawˇ suhˍ htaiꞈ ve htaꞈ chaw 5000 g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ iˉ kaˆ lawˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ ve ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o, ponˬ tuˬ ve maꞈ lonˉ kuiˉ a laˇ k'o bawˆ daꞈ kuiˬ ponˬ tuˬ ve hui sha hpawˇ lonˉ te leh, chaw 40000 g'aˇ daw leh, 2030 hk'awꞈ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'aw ji ca chehˇ tuˬ ve kaꞈ te chehˇ-oˬ k'oˆ-oˬ. Hk'e k'o sha hteˇ teˇ hpaˍ haˉ k'oˍ hk'aw haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ veh daꞈ leh, haˉ k'oˍ hk'aw ca chehˇ tuˬ ve, 10 hk'awꞈ awˬ pon caˇ tuˬ shaw keu leh chehˇ tuˬ ve, peuˬ leh maꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shaw tuˬ ve kaꞈ ngaˬ a suhˆ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ-oˬ. Hk'e pa taw leh cuˬ ni Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ ve leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve peu daꞈ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ chi teˇ kaꞈ awˬ g'euˆ yaˇ leh naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve peu daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh hk'a peu-eˬ ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ g'a ve ceh ceh awˬ g'euˆ yaˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ maˇ mawˬ puiˉ awˬ ha hpu maˇ g'a k'o, caˇ liꞈ hk'aˬ maˇ shiˍ k'a